all planet Earth produces is the dead bodies of humanity. That's its only creation. Everything else comes from outer space, from unknown regions. Humanity's life depends upon the unknown. Sonra, c'est un pianiste, compositeur qui a traversé toute l'histoire du jazz en étant un peu pionnier en fait à toutes les étapes de transformation de cette musique-là. Donc c'est une figure de l'avant-garde et qui est devenue maintenant une figure culte qui inspire aussi énormément d'artistes, de musiciens, de musiciennes d'aujourd'hui. C'est vraiment une figure inspirante. Pas mal aussi. Pas mal aussi, c'est Saturne. Ouais. Ok, d'accord. Chercher s'il n'y avait pas un autre éventuellement associé étroitement, mais... Space, je sais pas. Space peut-être, ouais. Allez. Ça fait quoi Space? Ah, on peut même faire Space is a Place du coup. Ah, carrément. Ah, c'est pas mal aussi, Space is a Place, parce que t'as le premier et le dernier mot qui finissent pareil. Pour moi, ça fait mi, si, la, do, mi, si, mi, fa, la, mi. Quand on s'est rencontrés, assez vite, on a échangé sur Sun Ra, parce qu'il se trouve que Victor, il a toute une histoire autour de ce musicien-là, et moi aussi, de mon côté. C'est un truc qu'on traîne avec nous depuis, depuis un moment. Et on s'en est aperçu. En fait, c'est un ami commun avec qui joue dans le groupe dans lequel on joue la musique de Sun Ra qui nous a dit mais vous savez que vous avez tous les deux ce truc sur ce musicien-là. Donc voilà, c'est venu assez vite l'idée de travailler ensemble là-dessus. Planet Earth. Planet Earth. Il a écrit un très chouette morceau qui s'appelle Planet Earth, Oui. qu'on fait souvent jouer aux élèves parce que c'est un morceau, pour le coup, assez simple en fait. Il y a juste une petite syncope qui n'est pas facile. Ouais, c'est vrai. Il n'a pas pu faire complètement simple. Un des mots préférés de Sun Ra, c'est le mot discipline. Donc, ça ne veut pas dire que je vais être là ou qu'on va être très, autoritaire. Ça n'a rien à voir avec ça. Mais par contre, l'idée, c'est justement que ce soit un bazar assez organisé quand même. On y va sur le début? Je fais 2 temps seulement. 1, 2.
direct sur le C. Je pense que les trombones, vous étiez un peu trop tôt. On fait un gros projet au conservatoire de Saint-Nazaire avec plein de classes, plein de profs, plein d'élèves, plein de partenaires. Ça s'est transformé dans une sorte de petit festival où on fait travailler plein d'élèves sur la musique de Sun Ra. Il y a eu pas mal d'adhésions autour de l'idée et nous, non, on a fermé la porte à personne, donc on s'est retrouvé avec pas mal de monde, effectivement. Et c'est aussi peut-être dans la musique de Sun Ra, il y a un élan très collectif dans cette musique-là. Oui. C'est une musique qui est faite pour agréger plein de monde en fait autour de son geste. Thank you. The sound of joy is enlightenment. Space fire true is enlightenment. Space fire. Sometimes it's music. Strange mathematics. Rhythmic equations. Enlightenment is my tomorrow. It has no place of sorrow. Keep on my invitation. I do invite you. Be of my space world. Keep on my invitation. I do invite you. Be of my space world. Keep on my invitation. I do invite you. Be of my space world. Keep on my invitation. I do invite you. Be of my space world. Keep on my invitation. I do invite you. Be of my space world. C'est des figures artistiques qui se réinventent complètement et du coup qui s'inventent même une autre origine. Et donc là pour Sun Ra, il va la chercher carrément dans l'espace et il dit venir de Saturne. C'est vraiment une figure iconoclaste. Et puis il vient bouger les lignes, c'est-à-dire que son œuvre, elle est musicale, mais elle dépasse aussi ce champ-là, c'est-à-dire que c'est aussi une réinvention de sa personne. Ça marche aussi. Ouais. Donc, c'est 2 mesures à chaque fois. Ouais, c'est ça. Potentialités de la musique de Sun Ra, mais qui rencontre les potentialités
d'un conservatoire. Et un des objectifs au départ de ce projet-là, c'était d'arriver justement à à ce que ça puisse vraiment partir dans toutes les directions. Il y a un côté très libératoire là-dedans. Je trouve, il y a un côté... ça ouvre des portes encore. Nothing is, all pleasures never rest.